J'avais 26 ans. Et même si je ne croyais plus au conte de fées depuis longtemps, j'avais décidé d'organiser un baby shower digne d'un chapitre heureux. Quelque chose de beau, de doux, pour accueillir ce petit être qui grandissait en moi au milieu des sourires, des rires et des couleurs pastel. J'avais mis tout mon cœur dans les préparatifs, comme si chaque ballon gonflé, chaque ruban noué autour des sachets cadeaux était un acte d'amour. Comme si je pouvais ainsi compenser tout ce que moi je n'avais pas reçu. Ma grossesse a été bien solitaire. J'avais loué une salle lumineuse, grande, avec de hautes fenêtres et des guirlandes de fleurs séchées suspendues au plafond. Le thème, petit nuage, grand amour. Les nappes étaient crème, les accents dorés, les bougies parfumées à la vanille créaient une ambiance enveloppante. Il y avait un photobooth décoré d'arcs de ballons dans les teintes lavande, rose et bleu ciel. Le buffet était somptueux. Mini quiches aux épinards et feta, bouchées de saumon sur blini, des salades colorées et une table entière dédiée au dessert. Macarons, cupcakes et un gâteau à 3 étages décoré de petits chaussons de sucre. La salle était animée. Ma mère, mes frères et sœurs, des amis d'enfance, quelques collègues et même des cousines éloignées. On a ri pendant les jeux que j'avais planifiés avec une force surhumaine, grâce à mes compétences en animation. On a dansé, pris des dizaines de photos, des clichés magnifiques, sincères, remplis de lumière. Mais sur aucune d'entre elles, il y a mon père. Et pourtant, il avait promis de venir. Je lui avais envoyé une invitation 3 semaines à l'avance, comme il aime. J'avais même ajouté un petit mot en manuscrit. J'aimerais que ta petite fille puisse dire un jour que tu étais là dès le début. Il m'avait répondu avec enthousiasme, même un peu trop. Bien sûr que je viens, ma fille, tu peux compter sur moi. Mais moi, je sais ce que valent ces promesses. Elles arrivent avec le sourire et repartent avec le vent. Alors, pendant la fête, je jetais des coups d'œil vers l'entrée à chaque fois que quelqu'un arrivait. Chaque retardataire ravivait en moi une flamme fragile, vite éteinte. Puis l'heure a tourné, le soleil a baissé, et j'ai su, encore une fois, il ne viendrait pas. Ce n'était pas de la tristesse, pas tout de suite. C'était de la rage, une colère profonde, amère. Un « tu fais toujours ça » ou encore « comment tu peux manquer ça » ou bien « à quoi tu sers en fait » Je souriais sur les photos, je remerciais les invités, le cœur en ébullition. Que je m'en voulais d'être aussi émotive pour quelqu'un qui s'en foutait. Mais vous savez ce qu'on dit, briller par son absence. À l'intérieur, j'avais envie de crier. Pas pour moi, mais pour ce bébé qui n'avait encore rien demandé à la vie et qui, déjà, sentait peut-être, dans mes battements de cœur accélérés, dans ma respiration coupée, le goût amer de l'abandon. Plus tard, en regardant les photos, j'ai vu la beauté de cette journée. J'ai vu l'amour des autres, mais j'ai vu aussi ce vide. Un homme manquait sur chaque image. Et plus que son absence, c'est son choix de ne pas être là qui me hante. Parce que même dans mes plus beaux souvenirs, il a su poser son empreinte, de par son absence. C'est ainsi que j'aurais raconté cette histoire s'il n'avait pas été là. Lors de la rédaction, une image s'est imposée à moi. Le souvenir d'une photo. Un moment figé dans le temps où mes 2 parents se tiennent debout derrière moi. Ce jour-là, contre toute attente, il était là. L'absence de mon père au moment charnière de ma vie est devenue une habitude, une norme silencieuse. Et pourtant, ce jour précis, il est venu. Il m'a célébré. Ou plutôt, il avait longé les murs, tel un étranger, me voyant enceinte pour la toute première fois en 8 mois de grossesse.
mais même mon subconscient a refusé d'y croire. Depuis 10 ans, 10 années, mes souvenirs de cette journée sont peuplés de visages, de rires, de voix, mais pas la sienne. Son ombre, mon esprit ne l'a pas retenue. Il l'a effacée comme par réflexe. Je me suis longtemps apaisée dans le confort de son absence, devenue presque familière. Et voilà qu'aujourd'hui, sa présence m'étonne. C'est vraiment fascinant.